17장. 또 7대접을 가진 7천사 중 하나가 와서 내게 말하여 가로되 이리 오라. 많은 무리에 앉은 큰 음녀에 받을 심판을 내게 보이리라. 땅의 임금들도 그로 더불어 음행하였고 땅에 거하는 자들도 그 음행의 포도주에 취하였다 하고 곧 성령으로 나를 데리고 광야로 가니라. 내가 보니 여자가 붉은빛 짐승을 탔는데 그 짐승의 몸에 참남된 이름들이 가득하고 7머리와 10뿔이 있으며 그 여자는 자줏빛과 붉은빛 옷을 입고 금과 보석과 진주로 꾸미고 손에 금잔을 가졌는데 가증한 물건과 그의 음행에 더러운 것들이 가득하더라. 그 이마에 이름이 기록되었으니 비밀이라 큰 바벨론이라 땅의 음녀들과 가증한 것들의 어미라 하였더라. 또 내가 보매 이 여자가 성도들의 피와 예수의 증인들의 피에 취한지라. 내가 그 여자를 보고 기이 여기고 크게 기이 여기니 천사가 가로되 왜 기이 여기느냐. 내가 여자와 그의 탄바 7머리와 10뿔 가진 짐승의 비밀을 내게 이르리라. 내가 본 짐승은 전에 있었다가 시방 없으나 장차 무저갱으로부터 올라와 멸망으로 들어갈 자니 땅에 거하는 자들로서 창세 이후로 생명책에 농명되지 못한 자들이 이전에 있었다가 시방 없으나 장차 나올 짐승을 보고 기이 여기리라. 지혜 있는 뜻이 여기 있으니 그 7머리는 여자가 앉은 7산이요 또 7왕이라. 5은 망하였고 하나는 있고 다른 이는 아직 이르지 아니하였으나 이르면 반드시 잠깐 동안 계속하리라. 전에 있었다가 시방 없어진 짐승은 8째 왕이니 7 중에 속한 자라. 저가 멸망으로 들어가리라. 내가 보던 10뿔은 열왕이니 아직 나라를 얻지 못하였으나 다만 짐승으로 더불어 임금처럼 권세를 일시 동안 받으리라. 저희가 한 뜻을 가지고 자기의 능력과 권세를 짐승에게 주더라. 저희가 어린 양으로 더불어 싸우려니와 어린 양은 만주의 주시오 만왕의 왕이심으로 저희를 이기실 터이요 또 그와 함께 있는 자들 곧 부르심을 입고 빼내심을 얻고 진실한 자들은 이기리로다. 또 천사가 내게 말하되 내가 본 바 음녀에 앉은 물은 백성과 무리와 열국과 방언들이니라. 내가 본 바 이 10뿔과 짐승이 음녀를 미워하여 망하게 하고 벌거벗게 하고 그 살을 먹고 불로 아주 사르리라. 하나님이 자기 뜻대로 할 마음을 저희에게 주사 한 뜻을 이루게 하시고 저희 나라를 그 짐승에게 주게 하시되 하나님 말씀이 응하기까지 하심이니라. 또 내가 본 바 여자는 땅의 임금들을 다스리는 큰 성이라 하더라. 18장. 이 일 후에 다른 천사가 하늘에서 내려온 것을 보니 큰 권세를 가졌는데 그의 영광으로 땅이 환하여지더라. 힘센 음성으로 외쳐 가로되 무너졌도다 무너졌도다 큰 성 바벨론이여 귀신의 저소와 각종 더러운 영에 모이는 곳과 각종 더럽고 가증한 새에 모이는 곳이 되었도다. 그 음행의 진노의 포도주를 인하여 만국이 무너졌으며 또 땅의 왕들이 그로 더불어 음행하였으며 땅의 상고들도 그 사치의 세력을 인하여 치부하였도다 하더라. 또 내가 들으니 하늘로서 다른 음성이 나서 가로되 내 백성아 거기서 나와 그의 죄에 참여하지 말고 그의 받을 재앙들을 받지 말라. 그 죄는 하늘에 사무쳤으며 하나님은 그의 불의한 일을 기억하신지라. 그가 준 그대로 그에게 주고 그의 행위대로 갑절을 갚아주고 그의 섞은 잔에도 갑절이나 섞어 그에게 주라. 그가 어떻게 자기를 영화롭게 하였으며 사치하였든지 그만큼 고난과 애통으로 갚아주라. 그가 마음에 말하기를 나는 여왕으로 앉은 자여 과부가 아니라 결탄코 애통을 당하지 아니하리라 하니 그러므로 하루 동안에 그 재앙들이 이르리니 곧 사망과 애통과 흉년이라. 그가 또한 불에 살라지리니 그를 심판하신 주 하나님은 강하신 자이심이니라. 그와 함께 음행하고 사치하던 땅의 왕들이 그 불붙는 연기를 보고 위하여 울고 가슴을 치며 그 고난을 무서워하여 멀리 서서 가로되 화이또다 화이또다 큰 성 경관성 바벨론이여 일시간에 내 심판이 이르렀다 하리로다. 땅의 상고들이 그를 위하여 울고 애통하는 것은 다시 그 상품을 사는 자가 없습니다. 그 상품은 금과 은과 보석과 진주와 세마포와 자주옥감과 비단과 붉은 옥감이요 각종 향목과 각종 상아 기명이요 값진 나무와 진유와 철과 옥석으로 만든 각종 기명이요 계피와 향료와 향과 향유와 유향과 포도주와 감람료와 고운 밀가루와 밀과 소와 양과 말과 수레와 종들과 사람의 영혼들이라. 바벨론아 내 영혼에 탐하던 과실이 내게서 떠났으며 맛있는 것들과 빛난 것들이 다 없어졌으니 사람들이 결코 이것들을 다시 보지 못하리로다. 바벨론을 인하여 치부한 이 상품의 상고들이 그 고난을 무서워하여 멀리 서서 울고 애통하여 가로되 화이또다 화이또다 큰 성이여 세마포와 자주와 붉은 옷을 입고 금과 보석과 진주로 꾸민 것인데 그러한 부가 일시간에 망하였도다. 각 선장과 각처를 다니는 선객들과 선인들과 바다에서 일하는 자들이 멀리 서서 그 불붙는 연기를 보고 외쳐 가로되 이 큰 성과 같은 성이 어디 있느냐 하며 티끌을 자기 머리에 뿌리고 울고 애통하여 외쳐 가로되 화이또다 화이또다 이 큰 성이여 바다에서 배부리는 모든 자들이 너의 보배로운 상품을 인하여 치부하였더니 일시간에 망하였도다. 하늘과 성도들과 사도들과 선지자들아 그를 인하여 즐거워하라. 하나님이 너희를 신원하시는 심판을 그에게 하셨음이라 하더라. 이에
한 힘센 천사가 큰 맷돌 같은 돌을 들어 바다에 던져 가로되 큰 성 바벨론이 이같이 몹시 떨어져 결코 다시 보이지 아니하리로다. 또 검은 곳 타는 자와 풍류하는 자와 퉁소 부는 자와 나팔 부는 자들의 소리가 결코 다시 내 가운데서 들리지 아니하고 물론 어떠한 세공업자든지 결코 다시 내 가운데서 보이지 아니하고 또 맷돌 소리가 결코 다시 내 가운데서 들리지 아니하고 등불빛이 결코 다시 내 가운데서 비치지 아니하고 신랑과 신부의 음성이 결코 다시 내 가운데서 들리지 아니하리로다. 너희의 상고들은 땅의 왕족들이라. 내 복수를 인하여 만국이 미혹되었도다. 선지자들과 성도들과 및 땅 위에서 죽임을 당한 모든 자의 피가 이 성중에서 보였느니라 하더라. Great Babylon, mother of whores. Chapter 17. One of the 7 angels who carried the 7 bowls came and invited me. Come, I'll show you the judgment of the great whore who sits enthroned over many waters, the whore with whom the kings of the earth have gone whoring. Show you the judgment on earth dwellers drunk on her whorish lust. In the spirit he carried me out in the desert. I saw a woman mounted on a scarlet beast. Stuffed with blasphemies, the beast had 7 heads and 10 horns. The woman was dressed in purple and scarlet, festooned with gold and gems and pearls. She held a gold chalice in her hand, brimming with defiling obscenities, her foul fornications. A riddle name was branded on her forehead: Great Babylon, mother of whores and abominations of the earth. I could see that the woman was drunk on the blood of God's holy people, drunk on the blood of the martyrs of Jesus. Astonished, I rubbed my eyes. I shook my head in wonder. The angel said, "Does this surprise you? Let me tell you the riddle of the woman and the beast she rides, the beast with 7 heads and 10 horns. The beast you saw once was, is no longer, and is about to ascend from the abyss and head straight for hell. Earth dwellers whose names weren't written in the book of life from the foundation of the world will be dazzled when they see the beast that once was, is no longer, and is to come. But don't drop your guard. Use your head. The 7 heads are 7 hills. They are where the woman sits. They are also 7 kings, 5 dead, 1 living, the other not yet here. And when he does come, his time will be brief. The beast that once was, and is no longer, is both an 8th and one of the 7, and headed for hell. The 10 horns you saw are 10 kings, but they're not yet in power. They will come to power with the scarlet beast, but won't last long, a very brief reign. These kings will agree to turn over their power and authority to the beast. They will go to war against the Lamb, but the Lamb will defeat them, proof that he is Lord over all lords, King over all kings, and those with him will be the called, chosen, and faithful." The angel continued, "The waters you saw on which the whore was enthroned are peoples and crowds, nations and languages. And the 10 horns you saw, together with the beast, will turn on the whore. They'll hate her, violate her, strip her naked, rip her apart with their teeth, then set fire to her. It was God who put the idea in their heads to turn over their rule to the beast until the words of God are completed. The woman you saw is the great city, tyrannizing the kings of the earth." Doom to the city of darkness. Chapter 18. Following this, I saw another angel descend from heaven. His authority was immense. His glory flooded earth with brightness. His voice thunderous. "Ruined, ruined, great Babylon, ruined. A ghost town for demons is all that's left. A garrison of carrion spirits, garrison of loathsome carrion birds. All nations drank the wild wine of her whoring. Kings of the earth went whoring with her. Entrepreneurs made millions exploiting her." Just then I heard another shout out of heaven. "Get out, my people, as fast as you can, so you don't get mixed up in her sins, so you don't get caught in her doom. Her sins stink to high heaven. God has remembered every evil she's done. Give her back what she's given, double what she's doubled in her works, double the recipe in the cup she mixed. Bring her flaunting in wild ways to torment and tears, because she gloated, 'I'm queen over all, and no widow, never a tear on my face.' In one day, disasters will crush her, death, heartbreak, and famine. Then she'll be burned by fire, because God, the strong God who judges her, has had enough. The kings of the earth will see the smoke of her burning, and they'll cry and carry on, the kings who went night after night to her brothel.
They'll keep their distance for fear they'll get burned, and they'll cry their lament. Doom, doom, the great city doomed, city of Babylon, strong city. In 1 hour it's over, your judgment come. The traders will cry and carry on because the bottom dropped out of business. No more market for their goods, gold, silver, precious gems, pearls, fabrics of fine linen, purple, silk, scarlet, perfumed wood and vessels of ivory, precious woods, bronze, iron, and marble, cinnamon and spice, incense, myrrh and frankincense, wine and oil, flour and wheat, cattle, sheep, horses and chariots, and slaves, their terrible traffic in human lives. Everything you've lived for, gone. All delicate and delectable luxury, lost. Not a scrap, not a thread to be found. The traders who made millions off her kept their distance for fear of getting burned, and cried and carried on all the more. Doom, doom, the great city doomed. Dressed in the latest fashions, adorned with the finest jewels. In 1 hour such wealth wiped out. All the ship captains and travelers by sea, sailors and toilers of the sea, stood off at a distance and cried their lament when they saw the smoke from her burning. Oh, what a city! There was never a city like her. They threw dust on their heads and cried as if the world had come to an end. Doom, doom, the great city doomed. All who owned ships or did business by sea got rich on her getting and spending. And now it's over, wiped out in 1 hour. Oh, heaven, celebrate and join in, saints, apostles, and prophets. God has judged her. Every wrong you suffered from her has been judged. A strong angel reached for a boulder, huge like a millstone, and heaved it into the sea, saying, Heaved and sunk, the great city Babylon, sunk in the sea, not a sign of her ever again. Silent the music of harpists and singers, you'll never hear flutes and trumpets again. Artisans of every kind, gone, you'll never see their likes again. The voice of a millstone grinding falls dumb, you'll never hear that sound again. The light from lamps, never again. Never again laughter of bride and groom. Her traders robbed the whole earth blind, and by black magic arts deceived the nations. The only thing left of Babylon is blood, the blood of saints and prophets, the murdered and the martyred.